Eh, kubu Honda lah. Ah, caro ka jalan ni. Karak untuak dah. Cuci, kumuah lo liak. Cuci, kumuah lo liak. Tu caliak lari tu lah. Lari lah, lari rancak untuak ah. Cuci ya. Cuci lah. Sampai ka dalam kumuah. Dak di lua dah kumuah. Ai lah, ndak amuah doh. Oi, mangang gilo. Oi, halo. Dek ang. Nampak dah nak ka mandi ayam dan nampak dah. Mangang di lua tu masuak lah ngah. Kuduang ah. Mangang. Anu nan baok-baok ko ah. Wah, sayua suruah amak den bali ka Cintan ah. Baa kena antan ka amak ang, ko cari lo. Ya beko lah, Dang. Mati ado nangik. Oh iyo, ari di angek ko ah, Honda ari di angek lah ah. Kena mancari Honda apo lah, cuci Honda lah. Kita apa karak leh? Sampai mandi-mandi patang lo, cuci Honda lah. Iyo. Bah. Lah, dan di Honda dulu deh. Honda ang, Honda apak ang. Iyo, Honda ang ado tu. Samo, yo, Honda, Honda den tu jadinyo. Tapi nantan lah sayo sampai amang tu. Ah, tunggu den deh. Weh, tampek apo beko deh? Tampek biaso deh. Ah, deh, deh. Tunggu den deh. Ah, deh, deh. Ah. Ni siap-siap lah deh. Ah, lah payah, weh. Lah nyota dah ko, yo. Lah tibo ah, lah 5 hari ko. Wah, tu nyo nunggu gue kan. Dari kajuan tu. Ah, payah, weh. Ada jam 4. Lah, balik dah lah, sore ni kau mah. Ya, ya. Kau pakai dang kau. Manga pakai helm, Mak? Takut bisi eko. Banyak nak gayang lah, cabut lah, sore dia kau mah. Sasu sayang ko tetap dengan sa, sasu cinta ko tetap dengan sa. Cukup dengar sapu hati ini, hanya ada ko yang sa miliki. Sa tak mau ada kata pisah, yang sa mau untuk tetap bersama. Jan kau pergi, tinggalkan sa, tetap di sini temani sa cinta. Oh, oh. Jan kau pergi, tinggalkan sa, tetap di sini temani sa cinta. Awal samulai deng ko, rasa batumbuah deng cinta. Tra bisa jauh deng ko, sumpah sajujur tra bisa. Tetap deng sa, itu sa pinta, karena ko yang masih terindah. Tuhan tolong jaga sa punya cinta deng dia selamanya. Untuk hentikan semua ini sa tra bisa, karena takdir sa dengan ko tetap bersama. Sa tra bisa untuk mo pisah, karena ko sa punya bahagia. Kalau bau kau pakai Honda, kau dah rasa kayak itu, dah cuci Honda Imam, nak, Mam. Imam, kau nak ni Honda kiko doyok, Imam? Jadi, yo. Mau kau nak ni Honda kiko doyok, Imam? Ah, doyok tu cen, masih barasiah doyok tu cen, Imam, ah. Tanang je lah, Mam. Mam duduak je lah situ. Ah, ni nah, ni nah. Eh, yo, eh, yo, yo, apo ko nan barasiah ko, yo? Iko dak barasiah ko doh, yo. Yo, yo, tunggu, tunggu lah. Tunggu, tunggu lah, Mam. Ang bondang dak? Iyo, iyo, Mam. Tunggu, tunggu. Honda untuak doyok kan, kalau nak nio, Mam. Iyo, ang cuci se lah Honda ko, yo. Iyo, iyo, Mam. Awas, Mam, Imam duduak je lah situ dulu. Yo, doyok karajo surang. Yo, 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 yo. Ah, yo. Ndak mode itu pacik dia, Doyok. Mode iko sisi aia tu, Doyok. Tu ado batu, eh. Yo, kubuang lah, kubuang lo. Nak Imam duduak je lah situ, biar. Doyok naik Honda ndak? Oh, iyo. Ha, kiro siap. Doyok, yo, yo. Imam kan nak nio game. Woi. Woi. Lalok ah, mun jaleh awak tibo ah. Ni tibo awak mah. Mano ang sabuik? Eh, mandi dang, jadi sabanta yo. Wah. Woi, awas lang sinan ah. Kama tadondang? Ha. Woi. Ko sapu lidi baduo ko siko lo nyo kiro yo? Ma ko? Iyo mah. Oi, halo. Oi, halo. Oi. Kamari lo ah. Ha, ha, tibo lo kamari ah, cecak Rubin baduo. Satu yo, dia cucu Honda Imam. Imam mah, John, kalau nak nio pakai Honda ko mah, agiah ka den, John. Yo. Yo, mako cucu Honda ko mah. Yo, Mam. Yo. Yo. Ayo, Mam. Ini nak ngadu aja, Mam. Indak, inyo tu si Doyok nyo. Eh, buayo Honda yo. Inyo kan baraja Honda, kai. Yo, kalau nak nio mah. Kalau Imam nak nio mah Honda ko mah, agiah ka den tu. Agak Honda yo. Yo, ko cuci Honda lo, bisa sih ya. Mam. Ini tak nyatu nyo, ang. Indak. Atu apo? Yes. Yo, cuci yo, tapi nyo Honda lah. Yo. Ah, cuci, cuci. Yo. Badan Doyok alun tak bacuci sakali doh. Yo. Ah, cuci lah lu badan Doyok lu. Cuci bisa sih lah, Mam. Ah, yo. Yo lah, den cuci Honda dulu. Ah, cuci dong, Bun. Tunggu lo, ko siap cuci Honda, Bun. Hai, Doyok mau nio Honda, ko nak? Ndak, ndak, cuci dulu, Ul. Cuci. Atau si kondang, Ul, Ul. Iko cuci Honda ni. Dek, nombor Honda ko berarti dah ya, betul. Jan cuci Honda siko lu, ah. Siko lu. Asal jana. Oi, siko lu. Pakai jenisin kan. Tapi ko nak rugi Honda Mam dah. Siko lang lu, Ren. Ah. Eh, yo. Ko kama motor ko, kai? Nyak lu, ah, nyak lu. Ang kama lah, Mbok, si Doyok, Jon, Jon. Tunggu dulu, ah. Capek lah, nyo nak mamakak tu, ah. Oi. Jan ang dibodohan tu lai. Dak ado ge ang nyo agiah Honda tu doh. Yo. Honda tu nan cuci banyak. Ah, jadi, no, agiah Honda tu ni, kalau nak nio, agiah Honda tu. Ah, deh, deh, deh. Lah. Ah, yo. Lah. Yo. Yo, cuci lah motor bawa Honda lah, yo. Nah, kena dorong, Pak, dang, Bang. Apa ada uang mana? Dalam tu mah. Udah, yo. Cuci Honda den. Ma Doyok tadi? Kama lah pajak. Kamari yo, ah. Yo, yo. Sabun. Awas, awas tahu lah. Ni cuci Honda itu nah. Mana sabun ni ko, ah? Oh, ini bali sabun talu deh. Iyo, ang bali lah, Un. Ah, tu ban ni, tu, tu. Tu, oh. Tu ban, ah. Ah, tu nyo. Ko Honda si Uul ko mah. Honda Ijon ko doh. Ado nak cuci-cuci Honda ko ko doh. Ni sabilik punyo Honda tu dak dapek doh. Ah, ma Honda dah? Ah, tahu den. Tanyolah si Uul. Jan pai jo Uul tadi mah. Ah, ko ndak Honda deh ko doh? Ndak, ko Honda si Uul ko mah. Mati je lo cuci Honda ko lai. Ma si Uul ni? Ku panggia lah nyo tu, ah, tu nyo tibo tu, ah. Ul. Adang lai, sabun ang mintak tadi, ah. Ma. Ma. Cuci lah lai. Oi, Honda den tu mah. Ndak Honda den tadi, Pak. Lah samo ngangak kaduo, Pak, den. Eh, rancak den cuci Honda Imam lai lah, mah. Ah, yalah, mah. Ini. Jaleh, ah, den majak cuci Honda. Kama lah Honda den, yo. Ai lah sakik badan ah. Jaleh den majak bawa Honda tadi. Honda den ko di ma? Honda den ma, Ul? Ah, tantu den. Ang gilo ang mah. Ai keripik masik ang ha. Oi. Jan ang dibuek. Ni yang mau ngecek dulu kan. Apa tu? Ah, ko Honda sia? Honda, Honda den ko doh. Caliak kamera den ah.